Energy exclusive. Energy exclusive. 8? Alas 8. Okay. Sa guro ngani nga background, sir, mga muno't buhay ra nga naduea imaw bago nakita? Kuan pa ta, Huwebes it alas 2 gabii. Abal mga aga-aga ta imaw. Oo. Amo na naggwa imaw man? Siyempre, dati abi man may masakit. Oo, oo. Ito talaga istar sa Linabuan. Dati may masakit, ginbuoe namon man ito. Oo. Ag ipabueong. Hay nagmayad man ta imaw. Oo. Hay ro bilin kaanang doktor, ayaw banat inom. Ay, siyempre, pila nga kuan, nagtumambok man ta imaw. Hay sa Daywa man lang kami una. Oo. Hay, siyempre, kung abo man daw na kaanang nagaagtong mga kuan. Barkada, pamilya. Barkada, pamilya. So nag-inom ta imaw. Nag-inom ta imaw. Bisan may maintenance gali kunta, no? Hay, may ana, hay gintago ngani na nag-inom ta imaw. Ay, sus, Maryosep. Okay, nano natabo kaya kato ku adlaw ngaron bago imaw nasugid nga nag-eumpat sa halin sa inyo? Hay, dato ngani, ay ito imaw, hay kundi painom imaw kaang mga unga nga reto't bueong ay hadto una. Hay, nagkatueog man ta imaw, pero kapag makon, di kabudlo, tara, hay, makon, hay dahon makon nato sa ana, sa doktor ngato, hay hambae man ka akong igmanghod nga daywa ron nga mga bayi, hay ato lang ana, anay ipaalbularyo. Oo, oo. Hay huo makon. Oo. Hay pagkaaga ipaalbularyo imaw. Oo. Kuan. Hay baro niyo ta kana natabo nga pagkaalbularyo, hay patugpaan man it bueong pagkatueog baga. Oo. Hay hakatueog man ta imaw. Halin imaw siguro mga alas 9, tueog imaw ta sa alas 11. Habugtaw imaw, hay nahueog imaw sa katre. Oo. Hay idto man ta abi ako sa kwarto, nahueog imaw sa katre. Hay akong bistahan doon imaw. Hay itawag ko rang manghod, magapit man lang among baeay nga. Oo. Ding makon hay buligi makon ako kara kana, hay aton makon imaw hapinan it naya nga anang banig ngara, oo, hay simento makon da, hay. Oo. Agtunan man doon ako ko ang igmanghod ag among imaw ginkaayad. Pagkaayad kana, tueog man gihapon imaw, oo, pero makon katueogan man imaw. Oo. Hay pag alas 2, nagpumugagsa ito. Jesus. Okay. Hay akon mang ginuwa ron sa pultahan namon, oo, hay ag akon mang agtunan. Hay doy gakaya imaw iya magpaadto sa may pultahan namon. Hay, Let, makon, hay si Lito abi ra, Let. Oo, oo. Mayad ka makon, nagsabat man ta imaw. Oo. Nana. Bumaeutbot imaw, ag mumpat ana imaw nga ana't akong kuan. Hay, siyempre, dumeagan ako rito sa kwarto ta namon, ag sumueod ito, gilakan ko pultahan. Oo. Hay, pag-agto ko to, ba ako mapamatyagan kung ano rito, hay pinabueagsa imaw rito. Mga nangan, naghipos rito, hay binalik ko man imaw, ag dahan ko imaw flashlight. Ag akon imaw nga iwagan. Oo. Hay gali haom imaw nga nagamakarat imaw. Pag gabuylo ko, no? Gabuylo. Di, kinuanan ako. Hay may nakabuyot imaw ko, siyempre, lipong siguro imaw, hay. Oo. Kuanan ako, sige ra, dos-dos kang. Hay kumaya-kaya ron ako, hay sa irang gabii, hay bagpok ako kunta. Oo. Hay daan nga tong makarat haba nga siki ko katre, habuonan na, gali. Imaw ra ana kakong ginkuan, hay pinanagan ko man, igakaya ko. Akon imong tinuga kang umapaw kakon. Ag pag-apaw na, dumeagan ako uman dito. Pero abo ta ra akong igo, di ta katikang. Oo, oo. Hay, marato, sumueod man ta uman. Oo. Ag akon man imong pamatyagan. Dito ron, ag kuan, hay nagpumugagsa rito. Hay, hipos ako buhay. Siguro mga kuan, naghipos dito, ako mang binalik. Ag akong iwagan dito. Hay pag-iwag ko, hay wa ta. Akon mang kinuan to sa katre, hay wa man. Oo. Hay di man makahapos to sa kusina, ginkunuran ko lagi. Dito. Hay gali, umumpat imaw sa bintana. Ay, dato ta dayon. Oo, iya it imaw. Hay hatoon makon ding imaw. Hatot ama akon, imaw, gali na, hay ayaw ako sa ilawod. Dayo ta dayon do. Oo, oo. Gin-ilinusoy man ta pilang adlaw, di ba? Oo, nagpa-police station kamo? Sino nagpa-police station kinyo pag-report? Kami kahapon. Kahapon. Ay, may kuan abi to. Nang Sabado, Domingo, hay wa man kuno it opisina. Oo. Jesus. Ay, maruyon, kahapon nga kami nga, kuan, nag-agto ko rito sa barangay, maruyon, barangay, i-report sa pulis, ang Facebook ko imaw. Oo. Ay, sin-o kara kaina ron nakakita gid kana? Kaibahan ka man yata nakakuan dito? Ano ra anang description dito sa tubi kaina? Hay, ito ta gali imaw, tampukan mo, kayat ba kara? Ito ta gali, sumaeot imaw rito, hindi imaw kaagsa. Bali, posible nga kuan ta ra, ha, ano to mo? Oo, dinasok mo rito. Dinasok mo, no? Okay, sige. Hay nano, by the way, ro reaksyon ninyo, total nakita gid man ninyo imaw? Hay, kuan doon. May mga unga imaw ra, by the way? Oo. Pilang bilog, sir? Anong mga kuan kara? Daywa. Wa ta iya sa kuan? Wa ito sa Manila. Okay, no, sige. Wa man ta mga kontra ra sa libot, abi ko nano, no? Wa. Okay. Ay, ngani nga, kumbaga, kumbinsido man ta kamo. Oy, pamilya man. Posible nagumos ta ra man imaw. May kuan kita, disposition nga abi, pasuko pa naton kung ano? Di, hindi. Di man. Hindi, kuno. Ay, Sa ila, ang mga pamilya man dikara. Oo, oo, oo. Nayang sayod man ang mga hingmanghod nga rong. Dayo. Sige. Pampilan sa kinyo ra, sir, nga magmanghod tanan, imaw? Hay, pito kami, pangano man ro. Sige. Sir, salamat gid, ha. Okay, makuan, hay ginahueat lang ro pag-abot it aton nga Balete MPS, mga kasimanwa. Dikato nga atong area, actually, sa likod dikara nga baeay. Mga pictures kita nga gin-send man, actually, via kasimanwang Jerome, no? Aton kaibahan nga nag-agto iya kaina sa area, mga kasimanwa. So, mangan-angan hay maabot ro pulis, ag pasugtanan kara pamilya kon ano ro disposisyon sa dahil kara nga reportedly missing person. No? Umpisa pa ko last week ra, gaano, pangadlaw nga adlaw man karon, mga kasimanwa, bago imaw nakita sa sapa, iya sa may area it Sitio Agbugakan, Feliciano, Balete, mga kasimanwa. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.